Reit, croeso chi i'r pwyllgor nawn ni gychwyn felly. Ymddiheuriadau Anwen. Dwi wedi derbyn ymddiheuriad gen Sarah Hattle a Neil Martinson. A mae cynghorydd Judith Humphreys yn mynd i fod hanner awr yn hwyr ac mae Mr Tim Jones hefyd yn mynd i fod yn hwyr am fydd ones at hanner dydd, medda fo. Iawn, diolch yn fawr. Datgan diddordeb rywun? Gai roed ymddiheuriadau swyddogion hefyd. Reit. Mae Jane Jones, pennaeth cynllunio hefyd yn ymddiheurio. Di Jane yn fydda, oce. Datgan diddordeb gyda fi. Oes, Mr Cadeirydd, ar eitem 7.1, mae o'n diddordeb sydd ddim yn rhagfarnu. Iawn, diolch yn fawr. Sa rwy'n arall? Oes, Mr Cadeirydd. Gai, ar rhif 5 ar y rhaglen eitem 1 y 2, gai cymryd yr cyfle i diolch am yr adran yn y holl cymorth i bugeilio leimen fel fi trwy'r proses cynllunio i drio roi ceisiadau at ei gilydd. Ond help mawr, gwasanaeth Benny Gamp. Diolch yn fawr. Diolch Gethin, mae dda. Clywed rhywun yn canol swyddogion, dydi? Yn wedi heddiw. Diolch yn fawr. Iawn, awn i'r canodion felly. Sa rhywun yn cynnig, bod yn gywir? Na i cynnig, Cader. Gethin yn cynnig, oce. Rwy'n eilio? Edgar yn eilio. Nwch chi ddangos i gyd, sgwlwch chi dda, llaw las neu llaw felen ar y sgrin. Llaw iawn. Aw, ta. Ynddi, mae pawb cytuno beth bynnag. Iawn, diolch yn fawr hynna. Gai ddod i mewn ar hynna, os da ni'n pleidleisio yn y dyfodol, gawn ni dicio yr ie neu na yn ytrach na'r llaw. O rei llaw sy'n siarad yn wrth gwrs. Ia, mae'n llawer iawn haws i'w ddilyn o safbwynt gyda gweld y bleidlais. O'n i bai bod sy'n cynnal blaid ynddo. Mae'n rhaid yr rhifa hefyd. Iawn, oce, diolch yn fawr, yn i gofio hynna. Tynnu'r llaw las i lawr, dim ond i siarad mae'r llaw las, ydyn mae'r gwyrdd bleidleisio dydi. A'r coch. A drwy'r panel ymweld. Jonathan, ia? Na, mae Richard Thomas yn arwain ar hwn Cadeirydd. Oce, iawn. Thank you, Chairman. I'll just bring up the screen to share. Just run through the various points and background to the application. If you remember, it's land at Carrifel in Abergwyn-Gregin, erection of a pair of semi-detached two-storey dwellings with access and car parking. Hold on. Just, my pointer. The site is in, as I say, Abergwyn-Gregin. For those of you who don't know it, the A55 runs across the top left-hand corner here, and the site is within the village itself, on a patch of what is currently agricultural land, sited within the housing development boundary and within a conservation area, and close proximity to scheduled ancient monuments either side of the river, and grade 2 star listed buildings in this vicinity here. Oops, wrong button. So picture the site, fairly flat site, as I say, within the built-up fabric of the settlement. I'll just run through these quickly. Existing car parking for these properties and properties opposites in front of the sites with chain link fence. Existing access, we have got objectors from Blandon and from the houses to the rear and to the side.
from these Caravelin. Heritage impact assessment has been carried out with some minor and negligible effects on the scheduled ancient monument, which is shown in the photograph here, Penham Wood, and the listed buildings, but with mitigation of landscaping and use of materials and provision of an affordable dwelling. Planning policy Wales does say that those negligible and minor impacts on the heritage assets are mitigated against. If you recall, on site, we did have a walk around the site. We were able to see the position of the proposed new dwellings next to Glanadon. Is going to be located to the rear, so no overlooking from the gable ends, and these are the dwellings on Caravelin on this side. Again, no fenestration apart from a first floor bathroom window, which obviously will be obscured. Small garden to the side, car parking to the front, enlarged access, vehicle access to the front. While we were on site, it was mentioned that you'd like to see sections running through the site from left to right and through the site front to back, which we've now had from the applicants, and I can show this on the screen. Yeah, I'll just run through. This is the section across the site, which shows the proposed dwellings of equivalent height, slightly lower than the ones at the front and slightly higher than the ones at the back. Glandon is a single story dwelling. That doesn't look so great, but what you've got to remember is that this dwelling is forward of the front elevation of the proposed dwellings. Through the site, we've got a fall from the adjoining road going all the way down to the agricultural field, probably around about 1.5 meters. So any drainage will drain out of the site and not onto the highway or onto the adjoining properties. But also included on this plan are the biodiversity measures, which is a hawthorn hedge, boundary to fence, cherry and rowan trees, which answers one of your concerns. They've also agreed to a permeable grasscrete or similar to the car parking areas, which will help soften the hard standing. And they've also agreed to the stone wall to the road frontage. So the moving on, conclusions are that through the provision of one affordable, one open market, that the is now considered to be an appropriate development, and the recommendation is to approve subject to appropriate conditions. There was one at condition 5 which required the biodiversity enhancement. We can now take that condition out because it's now on the plan, so we can condition that plan as part of any permission. So no pre-commencement condition. That's all I've got to say, Chairman. I think we do have a speaker on behalf of the applicant, if he's in the meeting already, but I'll leave it now for you to discuss the merits. Iawn, diolch Richard. Y cwestiwn. Ia. Gai arweiniad, o'n i'n siŵr o'n unwaith oedd siaradwyr yn cael siarad ar gais, hyd yn oed os o'n nhw wedi fynd allan i Pwyllgor ymweld. Gai jyst gadarnhad o'r sylfa? Cewch a chroeso. Iwan. Ia, wel, dyna'n nealltwriaeth i. Dwi'n gwybod os oes gan John rhywbeth i ychwanegu yma. Mi oedd na, mae un person yn cael gwrthwynebu a mae un yn cael fod o blaid y cais.
ar un neb siarad o blaid y cais tro cynta. Okay. Dyn nhw ddim wedi defnyddio eu cyfle nhw mewn ffordd yn y tro cynta, so mae'r person sy'n siarad o wan yn siarad ar ran yr ymgeisydd. Dio ddim wedi siarad eto, lle un o'r hawl. Mae hynny'n ddigon teg, felly. Felly, mae ofyn i Mr John Wyn Williams, bod i siarad ar ran yr ymgeisydd, mae gennych chi 3 munud, Mr Williams, neu hyd at 3 munud. Oes chi? Yn yr ystafell aros, mae... Ie, ymddiheuriadau, dwi newydd adael o mewn, ond mae'n jyst o fyny'n deud joining. So mae'n drwg iawn gyda hynna. Dwi ddim i fod yn gallu ail ymuno am ryw reswm. Drwg iawn gyda i. Iwan Jones, allwch chi jyst clicio admit yn erbyn i enw fo, sgwlwch dda? O, jyst hynny'n adael o'i mewn. Ydych chi eisiau mynd i'r eitem nesaf? Ydych chi gywiro beth sy'n dod o'n un? Dwi'n gynnig ar ei symud ymlaen, Sgadeirydd. A dod nôl i hwn wedyn. Ail i hynny. O, gyd weld o hynna? Ynddi? Oce, awn i ymlaen i'r ail eitem felly. Sori, Cadeirydd, beth yw'r proses wan? Ti'n dacad i'r defon, dwi'n Dwi'n pwyso'r bwtwm coch. Ymddiheuriadau, mae John newydd gyrraedd. Dyn ni'n daros ydyn ni ar hyn y bryd. Iawn. Croeso, Mr Williams, ydych chi'n gwneud i? Mae'r tawelydd ymlaen gyda chi, dyn ni'n clywed yn byd ydych chi ddweud. Chi bwyso'r mute efo hwnna fan iawn wan, na chi? Diolch yn fawr. Mae gyda chi hyd at 3 munud. Iawn. Dwi'n iawn fel cyfeithu achos dwi'n wedi gwthio y mof eto. Ia, os allwch chi wneud hynna'n sydyn i ni, John, sgwlwch dda. O, dwi'n mynd am yw'r sydd. Dwi'n iawn lan. So, ydych chi wedi clicio more a manage language interpretation, do? Wedi dewis German. Diolch eto. Dwi'n iawn lan. Ti di rannu wan. O ia, felly dwi'n oed. A mae'n ôl wan. Dwi'n iawn lan, do? Na chi, ia. Iawn, oce. Iawn, diolch Mr Cadeirydd. Siarad ydw i ar ran ymgeisydd fel ffrind i'r teulu. Mae gweiddiau Huw a'i deulu yn ddwfn iawn yn ardal Abar. Bydd gwybod yn ôl dros 200 mlynedd. Maen nhw'n dal i ffamio yn yr ardal ac yn torri defaid ar y mynydd. Mae rhieni yn dal yn blaenoriad yn y capel a mae Huw a'i deulu wedi fagu yn ysgol Sul yn Abar. Wedyn mae hyn yn bobl o'r ardal sy'n hollol ymwybodol o'i treftadaeth a wedi bod yn ofalus iawn ac yn mynd i ystyried wrth wneud y cais yma. Gan ei sylw am dau fforddadwy, o'n i'n gweld gwrthwynebu yn sôn ag conwy a di wneud y asesiad fforddadwyau. Wel, methodoleg ydy asesiad dau fforddadwy beth bynnag. Di o'n llawer ot pwy sy'n wneud o. Y un fysa'r ateb. Mae'n hollol amlwg bod Abar angen
tai i bobl, y cyplau ifanc lle. Mae pentra'n heneiddio bob blwyddyn, a chydig iawn o blant sydd ar ôl y pentra bellach. A dyn ni'n gweud gyferbyn ar y datblygiad yma, mae cyn dau gyngor lle, maen nhw gyd yn dau preifat, a dweud y gwir, mae un o'n nhw'n dŷ Airbnb bellach. Wedyn mae wir angen tai fforddiadwy yn yr ardal yma lle. A wrth gwrs, y tŷ arall, sy'n am fach ar y gorad, diolch yn dŷ, diolch yn balas lle, a fi hwnnw'n eitha fforddiadwy i gypla hefyd lle. Wedi dweud hynny lle, rhaid hefyd gofio na gais am 2 dŷ ydi hwnnw lle. So chi'n meddwl mor gwrthwynebiadau bod ni'n sôn am stad o 2, mae'n 2 dŷ eitha cyffredin a dim mwy lle. A jyst gan ar ran yr ymgeisydd, so nid apel chi ddod i benderfyniad heddiw. Mae cais yma wedi cymryd dros 2 flynedd i gyrraedd y pwynt yma, a dim bai y parc dyn ni gyda llaw. A wedi costio llawer iawn mwy na ddylia cais, a chofio nag tŷ fforddiadwy dyn o'n nhw lle. Wedyn, mi sa'n licio chi ddwad i benderfyniad heddiw, wrth gwrs, yn y mam ni, tos am eswm cynllunio i wrthod lle, ond penderfyniad chi di hynny, ond os fysa chi yn penderfyniad gwrthod, fysa well gyda fo gael penderfyniad heddiw, fel bod yn gwybod lle mae'n sefyll, ac oedd edrych ymlaen i'r dyfodol efo pa benderfyniad mae eisiau gwneud nesaf. Diolch fawr iawn chi gyd. Diolch i chi, John. Ti'n cadw'n iawn? No, dal y byw. Rydych yn ddail, beth hwnna? Diolch yn fawr o ti. Iawn. Reit, oce. Os rhywun am gynnig rhywbeth. Os da eisiau siarad, newch chi bwyso'r law las os rwch chi dda, mae Owain wedi gwneud, a mae Edgar wedi gwneud. Owain i gychwyn. Diolch, Mr Cadeirydd. Fel un o'r 3 fydd ar y Pwyllgor safle, ac mi nodwch chi yn y cofnod o'r safle bod ni wedi codi rhai pryderon ynglyn ag dyluniad y safle lle. A dwi falch o weld yn yr darluniau o'r sections lle bod na ymateb wedi dŵad gyn yr ymgeisydd i gynnwys pethau fel gwella beomrywiaeth ac sgrinio ac yr maes parcio a'r wal gerrig ar y tu blaen. Felly dwi ddigon hapus efo'r cais hwn a dwi'n barod i gynnig. Diolch yn fawr, Owain. So rwy'n yn eilio, Edgar? Ia, dwi'n eilio'r cais. Iawn, diolch yn fawr. So rwy'n arall eisiau siarad? Brian. Iawn, Brian. Thank you, Chairman. Yes, I would support the application on the information provided, but I just want to lay a marker for future similar applications. I mentioned this at the last discussion on this particular property, and I see the situation remains, and that is the external soil pipes and those sort of things. I would have thought that in the development of these proposals, we should be encouraging applicants to look at the external presentation of the properties as an improvement rather than the basic, which is almost harking back to the 1930s and 1950s, and we should be looking at improvements in design and encouraging those rather than the current one. But I will support the application in its current form. Chairman, I will speak to the applicant about that soil pipe and see if we can get it internally located for you, Brian. Iawn, diolch yn fawr. So rwy'n arall eisiau siarad? Dwi'n gael llaw las neb i fyny. Felly, awn ni i bleidlais. Pawb sydd o blaid, pwyso'r cylch gwyrdd. Pawb sy'n erbyn cylch coch. Gael di fewn, Mr Cadeirydd. Di newid o'n. Oedd Owain wedi rhaid coch ar hynny, mynd at pa fod yn cynnig ac yn erbyn. Iawn, diolch. Oce, pawb sydd o blaid, pwyso'r gwyrdd. Pawb sy'n erbyn, pwyso'r cylch coch. Diolch gweithio.
Dim ond 3 pleidlais yn y hyd yma. Dwi wedi pwysio tair gwaith, wan. Dwi wedi pwysio yes tair gwaith, a mae'n doff Mr Chairman, they disappear after a period of time. Dwi wedi pwysa, mae'n diflannu ar ôl chydig o eiliadau. Ne. Iawn. Reit, da chi eisiau mynd trwy'r enwau te dweud ffordd maen nhw'n pleidleisio. Maen nhw ar y sgrin o'n blaenau ni. Dwi'n meddwl mai dyna dy'r unig ffordd felly. Reit, yna i gychwyn o fi'n hyn, dwi o blaid. Wedyn, Ifor. O blaid. JPR. Cefnogi. Alwyn Griffith. Tom Ddiglais. Atal, oce. Anwen. Cefnogi. Brian. Support. Gethin. O blaid. Owain. Mae di cynnig. O blaid. Phil Gapper. Oed. Wyn. Blaid. A Gethin. O blaid. Da chi wedi gofyn unwaith, Cadeirydd. Mae enw di'n newid ar y sgrin li. Ti'n di wneud o'r top o'n. Reit, oce. Ti'n fotio ddwy waith. A dyna ni, dwi'n meddwl, ie? Tracy. Sy'n neb di goedd hi. Tracy. O blaid. Wyn. Wyn Jones. A Wyn wedi pleidleisio barod. Ond dwi dal o blaid. Oce, dwi'n stopio'r enw, mae'n symud o gwmpas. Edgar. O blaid. A ne, sy'n neb yn erbyn, mae di pasio dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod wedi cael pawb. A chi'n di gofyn i Elfed? O, mae Elfed, oce, rhoi law ar y sgrin o'n, yndi, Elfed o blaid. Os erwyd heb rydw eisiau? Nag oes, dwi'n wedi cario. Iawn, diolch yn fawr. Bach o Mickey Mouse o bron. Awn ni mlaen, hwn wedi basio felly. Awn ni mlaen i'r 5.1, fferm Brynelyn Llanelltyd. Ac mae Gethin yn datgan diddordeb o fan hyn. Ydy'r proses wan, Cadeirydd, dwi'n pwyso'r leave button ar yr... Dwi'n meddwl bydd Rob yn rhoi chdi'n ystafell aros wan. Oce. Tan da ni'n trafod o ddau gais nesaf. Oce. Dwi'n meddwl os Rob yn mynd i cadarnhau hynny i mi. Newydd roi Gethin yn yr stafell aros. Diolch yn fawr. Diolch Cadeirydd, mae rannu'n sgrin. Mae'n siŵr bod fi'n rhannu'n iawn. Mae Judith i cyrraedd, croeso, Judith. Cais fi hwn am estyniad i adeilad ymwysodol presennol yn fferm Bryn Melyn, Llanelltyd. Mae'r safle wedi lleoli ger y ffordd fawr yn y troiad am tai cynheuaf, a mae o ran o grŵp o adeiladau amaethyddol. So dyma lun o'r safle, mae'r safle yma. Eto, llun arall o'r safle. So mae'r estyniad i'r adeilad yn mynd ar hyd. Da chi'n gallu gweld pointer ar y sgrin? Yn ei gweld y swythau yn dan? Ie, di hwnna ddigon... So, mae'r adeilad yn adeilad math lean to sydd yn rhedeg i lawr o'r adeilad yma. Dio ddim yn adeilad mawr iawn. Ar gyfer cadw peiriannau, dyma'r cynlluniau. O ran y leoliad o fewn ffarm, yn ystyried bod y ffurf a raddfa yn gydnaws a chymysedd a chymeriad y safle, mae'r to ar adeilad yr is na'r adeiladau dros nesaf efo, a byddai'r defnyddio yn cyd-fynd efo beth sydd ar y safle'n barod. Mae'r safle'n ymwneud y ffordd, ond mae'n ystyried na byddai'r datblygiad yn amlwg oherwydd i gefndir o yn erbyn adeiladau sydd yn ambarod. O ran rhoi planu ar y ffin, dyn ni ddim yn meddwl bod hynny yn angenrheidiol, a mae adran priffyrdd wedi codi pryder os fydd yna blannu'n cael ei rhaid o ran effaith ar wlededd. Felly dos na ddim tirlunio yn ran o'r cynllun am hyrwyd hynny. Mae safle fewn parth llifogydd ec 2, ond mae yna asesiad o ganlyniadau llifogydd
cyfyngiedig wedi cael ei gyflwyno, a mae Cyfoeth Naturiol Cymru'n hapus hefo y ddogfen yna. So y casgliad ydy i bod yr bwriad yn cyd-fynd efo polisi C a polisi 1, a bod yr bwriad yn dderbyniol. Yr argymhelliad ydy i ganiatáu yn unol â mod 5 mlynedd datblygu yn uniol ar y cynllun a bod y cladyn yn lliw llechen las. Iawn, diolch yn fawr. Sera, ydy'n bosib cael llun pawb yn ôl ar y sgrin, os gwelwch chi dda? Ie, sori. Dwi'n mond y cael llun Sera ar y sgrin wan. Mae'n fi'n iawn. Llun Jonathan wan. Ia, pwy ddod sy'n siarad sy'n cael, ie. Elen, mae eisiau chi newid yr view o speaker view i gallery view, so ddylai fod yn y top ochr dde, so ni'n gobeithio. Cywir, o rai bawb wan. Iawn, diolch yn fawr. Elfed, mae'r gwyrdd ymlaen gen ti ar y sgrin. Rydw i droi hwnna ffwrdd os gwrdd i dda. Oce, iawn. Dwi'n eisiau newid. Reit, sa rwy'n cynnig? No, dwi wedi wneud. John Pugh yn cynnig, sa rwy'n yn eilio, newch chi ddangos ar y sgrin, llaw glas. Os ydych chi'n siarad? Os ydych eilydd? Eilio. Dwi'n dweud llaw fyny bisgyd. Sy'n byd i weld yma, de. Mae llaw werdd Tracy yn y gwylod yma. So rwy'n eisiau siarad ar hwn rwan? Na, jyst cynnig, dwi'n ei roi'n llaw yn ystipyn. Jyst cynnig ar argymhelliad, ani bai fod yr aelod ar parc, fydde hwn ddim yn dod o'n blaenau ni. Na, sa. Dim ond teg ydi i basio fo. Iawn, oce. Dwi'n cytuno fo, John. Reit, mae llaw Edgar i fyny. Ti eisiau siarad, Edgar? Na, wedi eilio'r cynnig o'n i, ond dwi'n bwys iawn, dwi o blaid o. Dwi'n eisiau drafod i byd. Na ni, ta, iawn. So rwy'n eisiau siarad? Os nag oes, awn i bleidlais. Pawb sydd o blaid, pwyso'r saeth werdd. Pawb sydd erbyn y groes goch. Os gwelwch chi dda. Bod ysbryd yn gweithio wan. Mae ddal mynd o'na. Ydy, so mewn 3 yn ni ar y sgrin, de. Dwi'n meddwl bod system Zoom di newid, felly di'r saith werdd a coch ddim yn aros yna. Mae'n drwg iawn gynnau. Oce, awn ni trwy'r enwau felly. Gan obeithio na fydd hein yn symud ar y sgrin. Reit, dwi o blaid. Edgar o blaid, yndi? Do. John Pugh o blaid. Oce. Alwyn? O blaid. Do. Anwen? Do blaid. Elfed? Blaid. Judith? O blaid. Phil? Blaid. Tracy? O blaid. Wyn? Blaid. Elfed? Dwi wedi deud unwaith yn barod, Elin. Mae'n neidio o'r gyfaen eto, de. Tell you what, I'll just... Owen Wyn? I'll pick a time tomorrow with Maz. O blaid. Iawn, diolch yn fawr. Tracy? Yeah, I'm just waiting to vote. Hold on. Ydym ni, dwi'n meddwl. I'm in favour too. Oce, Brian. O, dwi'n meddwl Brian yma'n hyn hefyd. Oce, diolch, Brian. Os gael o dim iawn, mae John wedi rhaid ar chat a dwi'n cytuno yn iawn am godi yn un o'n bwynt o'n dweud. Am hwyrach mae'r ffordd ymlaen felly o ystyried bod yr saith werdd a'r coch ddim yn, a groes coch ddim yn gweithio yn barhaol ydy pryd ni'n mynd i bleidlais pawb sydd yn cytuno ar gymhelliad bod nhw'n rhoi llaw las i fyny. Ie, a wedyn fydd o'n hawdd iawn i gyfri wedyn a fydda ni'n gallu cymryd yn ganiataol a pryd ni wedyn yn mynd i'r os oes rhywun yn gwrthwynebu bod nhw'n medru datgan bryd hynny. Felly, tan de, pan ddech chi'n siarad, ddech chi'n rhoi y llaw las i fyny, newch chi ddyn hi ffwr ar ôl siarad, os gwelwch chi dda, achos o'ch chi'n byd eisiau nes ymlaen. Nwch. Mae bawd i fyny. Mae hwnna wedi basio beth cyntaf, yr cyntaf ddim yn dod ydy. Fedra ni glirio'r cyn i ni fynd i bleidlais, os oes unrhyw law las i fyny. Fedra i glirio bob dim
dwi'n credu fydd yn Rob. Twch chi glirio fan am edrych chi? Fedrwch. Oce, iawn. Mr Cadeirydd, o'n i'n mynd i gynnig cyn i'r hwn ddod i fyny, bod, da chi gwybod, y rhaglen da chi wedi cael drwy post, which dwi heb gael, yn y page gyntaf un, mae'n deud enwa pawb sydd ar y Pwyllgor. Sa'n awsach chi fynd drwy hini a croesi hini sy'n yma o anna fo. Dwi'n gwybod. Yndi, mae'r hyn mae'r Iwan di gynnig o'r llaw las. Cystod dim, mae'n dod yn ei Iawn, iawn, Yr rhestr, ie. Awn ni mlaen i'r rail, felly. Dal yn y bont ddi, 200. Cyrrodeb o'r gymhelliad wedi rhoi caniatad. Sera, ie, eto? Ie, fi eto. Iawn, croeso. Dwi'n rhannu'r sgrin iawn, gobeithio eto. Dwi'n ar eitem i fyny rwan. Ie. Cais y bu hwn yn ffarm Dwinant, bonddi am 3 pod glampio ynghyd â gwaith cysylltiedig. Mae'r lleoliad yma chydig bach lawr y ffordd o'r cais dwytha oedd yn fama, mae o i fyny'r troiad o ganol Bonddy. Mae o'n safle gwledig ar dir fferm. Mae yna 2 dŷ sydd yn perchnogaeth yr ymgeisydd ger llaw y safle. Dyma'r safle. Cae sydd yn cael ei ffermio ar y funud. Na i ymlaen i ddangos. Dyma di'r bwriad 3 pod gwersylla ar y safle. A mae yna fwriad i roi grychoedd rhwng y podia a plannu coed ffrwyth, a mae hyn yn mynd i darparu sgrinio ag gwelliant bioamrywiaeth. Mae yna danc septig yn y lleoliad yma, a mae bwriad cysylltu hefo tanc septig. Mynd yn ôl i hwn, mi wna i gyda fi ffilm fideo o'r safle, wna i rhedeg trwy hwn. Os dwi'n mynd rhysedig, gadwch chi wybod. Dyma'r safle, mae o'n lefelu allan pan mae'n dod yn is. Y bwriad ydy bod 3 bodiad ochr ei gilydd a bod y parcio wedyn yn cael ei rhoi mae'r ardal ola'n calad sy'n tu ôl i ffermdy a bod pobl yn cerdded dros y cae i at y podia. Os ydych chi'n mynd ymlaen, dyma di'r math o bodia sy'n cael ei rhoi ymlaen. Unedau'r weddol syml hefo 1 gofod cawod a gorffeniad pren i'r podia a dos a ddim agoriadol mawr i roi daro gola tu allan i'r safle. Felly, yn gyffredinol, ar ôl ystyried y cynnig yn ofalus lleoliad adnewyddion y safle, ystyried bod y cynllun yn bodloni gofynion polisi 2 ag benodol polisi 29 sef y polisi llety amgen. Mae'r plannu wedi gynnwys yn cynnig Mae'r plannu wedi gynnwys sydd yn darparu sgrinio ychwanegol i'r safle ac yn help cynorthwyo i fel bod yr unedau yn llai amlwg yn y tirwedd ac yn lleihau unrhyw effaith gola. Mae hefyd yr ymgeisydd wedi cytuno bod na ddim gola o gwbl artiffisial ar y safle i gynorthwyo statws awdurdewis yr awdurdod. Mae plannu hefyd yn cyfrannu at bioamrywiaeth yn enwedig gan bod y safle ddim yn ofnadwy o bell wrth yr afon, a mae yna gysylltiad ystlumod felly ar hyd yr lleoliad yna. Os bydd yn cael caniatad, mi fysa'r cais yn destun amod lle ti gwylio 28 diwrnod ac mi fysa na amod yn sicrhau bod y unedau'n cael ei symud os bysa'r unedau yn mynd yn segur. Yn ogystal, mwyn sicrhau bod y podiau'n rhan o benter wledig, mi fydd na amod yn clymu i'r rhif y daliad.
Mae'n felly ddod i gasgliad, mae mynydd yn y cais wedi ystyried yn fanwl ac ystyried fod y cynnig yn cyd-fynd hefo'r polisïau perthnasol yn y cynllun datblygu lleol ac yn benodol meini prawf polisi datblygu 29. Felly'r amgylchiad ydy ganiatáu yn unol â yr amodau a nodir yma sydd wedi creu atyn nhw'n barod. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn, Sarah. Reit, yn cyllun pawb yn ôl. Os ydy rhywun yn cynnig? Edgar? Cynnig bod ni'n fynd efo'r argymelliad, Mr Cadeirydd. Iawn, diolch. Falch o weld pobl lleol dod nôl i weithio i'r ardal. Oes na eilydd? Sawl as os oes eisiau eilio? Oes, mae John Byw yn eilio. Iawn, diolch yn fawr. Reit, nawn ni siarad? Owain? Oes, Mr Grey, diolch yn fawr. Dwi jyst eisiau clirio un peth i fyny. Yn yr datganiad cynllunio sydd wedi dod yn y pecyn, ar dudalen 6, mae yna gyfeiriad at fydd y datblygiad arfaethedig ar gyfer lleoli 5 pod gwyliau. Dwi'n meddwl os nad yna oedd y bwriad gwreiddiol. Ond mae'r lle parcio'n dal i ddangos 5 lle parcio. Dwi jyst eisiau arweiniad gen y swyddogion os na drafodaeth wedi bod ar hynny ac o feddwl maint y podia yma os angen 5 lle parcio. Ddech chi'n iawn, mi oedd y cais ddoth i fewn i ddechrau am 5 puned a mi yn dilyn trafodaeth hefo'r asiant ar ymgeisydd, mi gafodd yr bwriad i lleihau i 2 uned. Nid oes na ddim trafodaeth wedi bod ynglyn â lleihau, mi allai ofyn os ydy'r pwyllgor yn ystyried bod o'n angenrheidiol i leihau y nifer o fana parcio. Ond mae o'n ardal o Laen Calad yn barod, felly dydy o ddim yn newid natur y safle yna os ydy o'n parcio i 3 neta 5. Ond mi allai ofyn os ydy'r pwyllgor eisiau fi i leihau fana parcio. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n iawn, Owain? Yndi, dwi jyst yn meddwl, os na, fel arfer efo tai, mae yna fatha rhyw ganllaw o ran nifer o lefydd parcio. Dwi'n yn cofio'r polisi hun, ond dwi'n jyst diogelyn hynna na ddylan ni fod yn deud 3 lle parcio un i bob pod. Hynny yw, diolch yn stopio neb arall os yna rhywun yn weld, fel ddudo Sara, mae'n ei gynnu le ar y cwt i barcio bryn bynnag. Felly jyst codi cwestiwn yna o'n i. Iawn, diolch yn fawr iawn. Neith Sarah trafod efo'r ymgeisydd, ia. Rwy'n arall yn siarad? Dwi'n gweld llaw neb i fyny. Reit, awn ni breidlais wan. Pawb sy'n o blaid y llaw las, a mae wedi diflannu gen i. Sgynny'n llaw las yma. Mae'n ôl wan. Oce. Reit. 2, 4, 6, 7. Rwy wedi pleidleisio, ia. Owain Wyn, ti eisiau pleidleisio? Codi llaw las. Sgyn i'n llaw las. Llaw felys o. Llaw las, gwaith. Sori. Dwi'n meddwl bod o, Rob... Mae nhw'n diflannu. Dwi'n meddwl, Rob, mae o yn yr participants, yndi? Yndi, mi ddylia fo fod, dwi'n yn gweld yr un sgrin ych chi, mae'n ddrwg iawn gynnau. Mae'n dibynnu pa fersiwn o Zoom sgynnych chi. Una fydd o'n law las, fy'n dweud Rhys Hand, neu ddylia fo fod yn law felyn, fel mae Edgar yn dweud, fel arall. Swn i'n disgwyl fydd o yn yr rhan participants ar yr ochr 10 gynnech chi. Yn y reactions mae'n fi, sori, dwi'n mond yn reactions. Y reactions mae'n newid. Gynna i ddim llaw las yn participants chwaith. Ger i reactions mae yna. Oce, dwi'n meddwl felly, a ni'n mynd i'r system oedd yn cael ei gynnig gan Edgar bod ni'n mynd trwy'r rhestr o'r aelodau fel sydd wedi cael ei pennu yn y rhybydd o gyfarfod, fel bod o'n glir be di'r bleidlais a pa ffordd mae pawb yn mynd a bod o wedi gario neu beidio. Reit, nawn ni gychwyn yna.
Edgar yn cael ffordd ei hun o'r diwedd. Mi dwi o blaid. Alwyn? Wyt ti o'r tawelyd gen ti? Alwyn? Anwen Hughes? O blaid. Judith? O blaid. Edgar? O blaid. Elfed? Blaid. John Pugh? O blaid. Phil Gapper? O. Wyn? Blaid. Ifor? O blaid. Brian? In favour, Chair. Tracy? O blaid. Ac Owen Wyn? O blaid. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn, mae hwn wedi basio. O'n i mlaen. I'r ysgwr. Mae eisiau gwadd Gethin yn ôl. O'n i am ddeud, ia, bydden ni'n gorfod disgwyl i Gethin yn ôl o'r stafell aros. Ie, oce. Mae'n ôl dwi'n credu wan. Ynddi, fel iawn, cyrraedd. Iawn. Oce, nawn ni mlaen i'r ysgwr, felly. Mae Arwel swyddog cadwraeth yn cymryd hwn gilydd. Ia, oce, ni'n gweld fan ai. Reit, diolch yn fawr. Pawb. Just click ar y share screen yma wan. Y cyflwyniad. Ar y sgrin chi wan, yndi? Yndi. Datblygiad sydd i'r ysgwr yn oherwydd nam yn y system gwresogi. Ac o ganlyniad i'r datblygiad, mae yna 2 gais yma. Cais cynllunio a chais caniatâd adeilad rhestredig. Ac efo cais caniatâd adeilad rhestredig, mae yn statudol a bob cais cyflwyno datganiad effaith ar drefsadaeth hanesyddol yng Nghymru. Sef yn golygu bod rhaid i'r ymgyrsydd ddeall ei amcenion, yr arwydd o cad a dod i adnabod y newidiadau a'r effaith ar yr ased hanesyddol hwnnw. A mae dogfen gynhwysfar wedi cael ei paratoi yn yr achos yma gan bensar profiadol Rhys Llwyd o'r Bala, yn cafianhau y datblygiad yma. Os yw'n cael cyfeirio at yr sleid cyntaf yma, wedi'ch am munud bach chwaith. Ar pwynt 3 yma, mae o yn gais o gyfer gosod dyrgus 4,600 yn wreiddiol, ond o'r diweddariad da ni wedi cael dydd Llun, mae'n newid yn y rheola ac mae 2 gyrdyfgus 2,200 fydd yn cael ei osod yn lle'r 1 tanc gwreiddiol. A mae'r lleoliad y datblygiad i'r de o'r hen ffermdy, sef rhwng BDD a'r biomas. Mwyd i'r ysgwrn, da chi gyd yn gyfarwydd ohono fel yr ysgwrn a ganolfan ymwelwyr. Dyma'r cynllun safle. Os da chi'n gallu dilyn ni ar y pwyntiau, mae o'r ffermdy, beidi'r di. Ac mae'r bwriad i roed y 2 danc yn y buarth tu cefn i'r ffermdy, fydd rhwng BDD a'r tu bach a'r a'r adeilad sydd i'r de. Mae'n rhaid i siarad adra chwisoes. I'r de, bydd y cyflenwad yn mynd o'r fflasgia a tanciau hyd talcen de ac i'r uned y bwylar ar yr ochr dwyreiniol y fama. Dyma o'r adeilad biomas ar hyn o bryd.
ar ochr de dwyreiniol, y buarth lle mae Ionawr sydd wedi cael ei tynnu gryn amser yn ôl yn ystod datblygiad yn anffodus. Oedd yna modd i fynd ar y safle yn ddiweddar i dynnu'r llyniau diweddara, ond yma ar yr hen domen sbwriel fydd y fflasgiau'n cael ei gosod. Ac eto, rhif 6 o fanna, y drychiad gorllewinol yn dangos y tŷ bach lle mae'r slymod a'r tŷ biomas lle mae'r offer gwresogi presennol. Dyma ni'r polisïau nôl yr adroddiad sy'n effeithio ar y datblygiad a'r egwyddorion cadwriaeth. Da ni hefyd wedi ymgynghori adran ecoleg a hefyd gan fod y tŷ bach wedi ddynodi a'i gofrestru fel meithrinfa y slymod. Mae yna argymhellion gan yr ecoleg i wella chydig bach ar bioamrywiaeth. Yn naturiol, da ni wedi cysylltu efo Cyfaith Naturiol Cymru sydd â sylwadau ar y mater. Rhan atodol o'r creiriau ydy gwarchod nhw a chynnal tymheredd, ac mae'n wedi cael lefel lleithder cyson yma. Ond mae yna broblemau wedi codi yn un y system bresennol oherwydd yn gyntaf cludiant yr woodchip i'r biomas. Mae'n gorfod cael un neu 2 dractor i'r safle. Mae yna broblemau hefyd wedi bod efo ansawdd o woodchip, ac hynny wedi dilyn efo nifer o alwadau allan sy'n arwain i gostau ychwanegol, ac wrth gwrs amser y gweithwyr wedi bod yn sylweddol dros y blynyddoedd. A rhaid cofio hefyd bod yr ysgwrn ar gau rhwng misoedd y Tachwedd a Chwefror. Does dim nwy yn yr ardal chwaith, ac bydda dewis system olew wedi bod efo oblygiadau niwed amgylcheddol. Fysa anghenion gwarchod stor yr olew ar safle ac yn y blaen. Dwi'n mynd i sleid nesaf rwan. Felly, dewiswyd system oedd yn gorfod bod yn agos i'r cwt biomas gwreiddiol i gysylltu â'r system bresennol. Ac fel system backup ydy sydd i ddewis, fel bod yr uned boiler tu allan a cael ei leoli ar ddrychiad dwyreiniol y cwt biomas bresennol. Ac fel dwi wedi crybwyll eisoes, tan ddi'r storfa dyfgys yma, mae o wedi newid rwan o un dyfgys llawer yn llai. Ac wrth gwrs, yn y buarth lle oedd yr hen domen sbwriel, da ni wedi sefydlogi na gwerth archeolegol isel fydda i'r safle hwnnw. Yr unig negyddol yw bod na 2 ffliw yn mynd i wthio i'r awen agored uwch lefel y bondo, ond yn sicr fyddan nhw ddim tu hwnt i lefel y grib, ac fyddan nhw ddim yn weladwy o'r ffermdy ac o'r llwybr. Ond yr unig le fyddan nhw weladwy ydy o'r llwybr cyfagos sy'n rhedeg yng nghefn y ffermdy. Mae yna hefyd mesuriau i wella bioamrywiaeth wedi cael ei mabwysiadu ar y cynlluniau ac yn rhan o'r cynllun diwygiedig, welwch yma. Mae yna mesuriau lliniaru wedi cael ei cymryd hefyd fel bod llwyfan concrit ar gyfer y tanc wedi cael ei gloddio mewn i'r ddaear fel bod o'n lefel yn dod yn is. A welwch chi'r 2 ffliw yma, fyddan nhw ddim uwch na lefel y grib. Wedyn mae mesuriadau lliniaru efo bocsys y slymod ychwanegol ar y tŷ bach,
ac mae yna fesuriadau ar gyfer ymlusgiaid reptiles yn cael ei wneud yn y wal fydd yn amgylchynu'r tanc. Mae'n bwysig dweud hefyd mae'r cynllun yn ddibynnol ar erbyn grant ac mae rhaid i'r gwaith fod wedi gwblhau mwyn cael yr swm ariannol erbyn diwedd mis Mawrth eleni sef 2021. Felly'r argymhell ydy rhoi caniatâd gyda amodau safonol. Ond yn achos yma fydd rhaid pleidlais ar y ddau gais ar wahanol, bo fi wedi cyfyngu'r cyflwyniad i un lle bo fi'n mynd dros y ddau beth unwaith. Ac mae yna 4 amod efo'r cais cynllunio, amod yn ymwneud â derbyn cynllun gwarchod lefel dŵr y tan ddaear, sydd yn amod gan Llywodraeth Naturiol Cymru. Ac fel dwi'n deall, mae Naomi, yr ymgeisydd, swyddog ymgeisydd dros yr awdurdod, wedi mabwysiadu cwmni annibynnol i gadarnhau pryderon risg oedd gan Llywodraeth Naturiol Cymru fel bod lefel y dŵr llawer yn is na lefel y tancia dŵr, a nad oes ddim risg rwan i'r cyflenwad dŵr dan ddaear. Ac efo'r cais caniatâd adeilad echnegol, yn dilyn caniatâd fydd rhaid cael y penderfyniad terfynol drwy ymgynghori a Llywodraeth Cymru bydd ymhellach yn ymgynghori a cadw. Felly, drosodd yn ôl i chi, Elwyn. Iawn, diolch yn fawr iawn ar ôl am hynna. Reit, os rywun am gynnig ar yr un cyntaf rwan? Os da chi isio, dwi'n gwybod mae'n dibynnu ar y cynnig wrth gwrs, ond mae'n agorad i chi, dwi'n meddwl, i wneud cynnig yn cynnwys y 2 gais gan bod hefo'i gilydd, ynddi? Yr 2 yn debyg, fesa chi'n gallu trin efo'i gilydd. Os yna'n bosibilrwydd. Gymwn i'r 2 hefo'i gilydd. Os rywun yn cynnig? Llaw las, os ydych chi'n cynnig? Os ydych chi'n gynnig gwestiwn? Reit, Owen? Ia, mae'r argymelliad yn dweud, ar y cyntaf yn dweud rhoi caniatâd, ond eto mae'r crynodeb o'r argymelliad yn dweud awdurdodir cyfarwyddwr cynllunio reoli tir i wneud penderfyniad. Gan bod na 2 gist yma, dwi'n gwybod os obligiadau o ran mynd yn ôl at rhai o'r ymgynghorau statudol, ond ella i fod yn chwarae'n saff ac oherwydd yr amser bod fyswn i fodlon cynnig yr crynodeb o'r argymelliad sef awdurdodir yr cyfarwyddwr i wneud y penderfyniad. Iawn, diolch yn fawr. Sa rwy'n yn eilio hwnna? Na eilio fo, Mr. Cadeirydd. Edgar di eilio, oce, reit. John Pugh, siarad? Siarad o un. Da ni yn sôn am carbon ag ati a eisiau gwneud y parc yn di-garbon. Lle mae hwn o fewn efo carboneiddio? So mae'n effyrdd eraill fel fysa ground source heat sy'n mynd i bod yn well. Fydde hwnnw ddim yn weledol o gwbl a mi fydde hwnnw yn fwy cynaladwy amgylcheddol hefyd, sy'n ni'n meddwl, a wedi siwtio fwy well i lle na rhoi tanciau gas, lle ydych chi'n gorfod dod ar gas i mewn. Dwi'n yn gweld o'n ffitio mewn i'n delwedd amgylcheddol garbon isel ni yn hunan. Mae'n effyrdd gwell, sy'n ni'n meddwl, na hwn. Reit, y cwestiwn gen John yma ydi, os y lygredd wrtho? Ddim llygredd na. Os am llygredd wrtho fo, ond mae'n lygredd, dydy o ddim yn ffitio mewn i'w carbon. Lle mae'n dod fewn i'n delwedd carbon ni, ac amgylcheddol. Ia, da ni braidd yn hwyr i ofyn hynna, wan, da ni ddim. Wel, hwn yw'r cyfle cyntaf dwi wedi cael ei ofyn y cwestiwn. Felly mae'n 10 wedi gofyn y cwestiwn. Fedra i ddod fewn yn fanna, Cadeirydd. Dwi'n ymwybodol fod awdurdod wrth baratoi'r cais yma wedi edrych ar sawl opsiwn gan gymwys ground source heat pumps, air source heat pumps,
opsiynau eraill ar y wood chip. Da ni wedi trio mynd am yr opsiwn amgylcheddol ora. Da ni wedi cael cyngor gan arbenigwyr a y casgliad oedd hwn oedd yr opsiwn fysa'n gweithio ora i'r safle. Yn anffodus, sy'n ni wedi mynd am rhywbeth hollol di-garbon, ond oedd o jyst ddim yn ymarferol bosib hefo'r amodau ar y safle yma gynnal. So hwn ydy'r opsiwn gorau sydd o'n blaen ni. So dyna pa mae'r cais fel mae. Iawn, diolch Jonathan. Diolch yn ateb, John. Nid, o rhaid i ofyn y cwestiwn, achos da ni'n dweud bobl eraill, mae rhaid nhw edrych ar ei carbon, mae rhaid nhw fod yn amgylcheddol, wel, dim ond teg ydy, yna ofyn yr un cwestiwn. Ti'n fod yn parc i ni'n hynny? Iawn, diolch yn fawr. Ifor? Ie, mae John di gofyn y cwestiwn am y cwestiwn carbon. Yn ni mewn cyfarfod asedau wrthsdwytha i sbio'r prynu tir i helpu efo'r agenda yna yn y parc. Wel, mae hwn yn y parc. Ie, dyna y cwestiwn yma. Ond dyna fo, mae wedi cael ei ateb. Ond ar hynny, fyswn ni'n hoffi cynnig yr argymelliad, os gwelwch yn dda. Iawn, diolch yn fawr. Os o'r rwy'n wedi cael cynnig ar eilydd? Oedd o wain y cynnig oedd? Sori, oedd. Na eilio fo. Iawn, Brian? Thank you, Chair. Yeah, I'm a little confused on 2 points, really. Is this a total replacement for the wood chip or supplementary is 1 point. And the second point is, I have a recollection that we'd seen a similar application to this before Christmas to do with a spurant and a buried tank or a gas tank. Is this a separate application or an additional application? So it's those two questions, please. Iawn, diolch, Brian. Jonathan? Mae Arwel yn gallu ateb hwnna bosib, Arwel? Y cwestiwn ydy, does am cais di bod yn blaenorol ac mae jyst fydd y wood chip yn dal i barhau, ond fedra nhw ddim fforddio oherwydd y creiriau sydd yn yr ysgwrn. Mae'n bwysig cadw tymheredd cyson a lleithder. Mae'n bwysig cael y cyfnod gwres drwy'r adag fel backup system ydy'r system yma. Ond fydd y system wood chip hefyd yn cyd-fynd. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn ateb, Brian? Yndi, oce. Edgar, eisiau siarad? Thank you, yes. Edgar? Ia, eisiau ni'n glir, da ni fotio i waith ar y ddau na'n? Yndan. O, iawn. Reit, dwi'n gymnogol iddo, iawn. Reit, os rwy'n arall yn siarad, dwi'n gweld llaw las neb arall i fyny. Felly, awn ni i bleidlais. O Brian eisiau siarad oedd? Mae Brian di siarad. O, do. Awn ni drwy'r enwau. Dwi o blaid. Alwyn? O blaid. Anwen Hughes? O blaid. Judith? O blaid. Edgar? O blaid. Elfed? Blaid. John Pugh? Gerard Tywelydd, John? O blaid. Gethin? Blaid. Phil Gapper? Blaid. Wyn? Blaid. Ifor Glen? O blaid. Brian? In favour. Tracy? O blaid. Owen Wyn? O blaid. Ni hwnna'n unfrydol. Wedi'w gadarnhau. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen felly i'r ceisiadau di gorffen hwn, ydyn nhw. Rhybuddion gorfodaeth. Os gael ei ddod fewn o fama, fel ydych chi'n meddwl, mae'r rhestr yma er gwybodaeth i chi, ond di Jane, fel mae'r Pwyllgor yn gwybod, ddim yma heddiw, na di Alice swyddog gwybodaeth ddim yma heddiw chwaith, felly o bosib os mae yna unrhyw ymholiad y beth gorau cysylltu hefo y swyddog gorfodaeth yn uniongyrchol, ond os mae yna gwestiwn yn codi fe yma heddiw, nhw'n ni drio'n gorau i ateb nhw os fedrwn ni. Ie, mae gen i rei cwestiynau'n codi, ond dwi'n mynd i ofyn heddiw, Jonathan, mwyn arbed amser i'r Pwyllgor. Mae gen i amryw yn codi arni llaid ar ôl y swyddogion gorfodaeth, sy'n hwyr ystafell i bawb sy'n meddwl.
Reit, dalen 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. Yes, Chair. Okay. Number 42, Lizzie's Barn, I see the file has now been closed, despite the fact that enforcement appears to have started, and it seems to have sort of run out of time in relation to the restriction. I'm a little bit concerned, as this has been on our enforcement list for quite some time in my experience. I just wonder if it is the delay that's caused the problem, or if there are other problems, because if it's the delay, that's a little bit concerning. Rhaid o fewn o fama, sgynna i ddim y manylion llawn, felly os di'r ateb yma ddim yn ddigonol, sa'n awgrymu cysylltu hefo wrach Alice yn y swyddog gorfodaeth, ond ddim lawr i roedi, mae'r achos yma yn un hanesyddol, mae o'n un cymleth, mae wedi bod yn rhedeg mlaen ers cyn fy amser i yn y parc, fel dwi'n dallt. Mi gathon nhw tyst ysgrif cyfreithlon o'r defnydd nôl yn 2016, ac ar ôl hynna dwi'n credu oedd yn llawn yn chydig dipyn gwanach o ran gallu cymryd unrhyw weithred llwyddiannus ar y safle. Felly dwi'n meddwl nes i allan i weld y safle llynedd hefo Jane, a ddari Mae wedi cyrraedd y casgliad, does na ddim achos i gymryd fel yma bellach. Dio ddim yn sefyllfa delfrydol, dwi'n meddwl ffordd mae wedi gweithio, ond mae o'n just yn set o amgylchiadau eitha unigryw sydd wedi arwain at yr achos yma. Mae'n sefyllfa eitha unigryw a cymleth. Os da chi eisiau'r manylion, os i'n cael sgwrs efo'r swyddog wrach, ond yn fy marn i, does na ddim pwynt ceisio amddiffyn neu mynd am y ddatblygiad yma oherwydd dwi'n meddwl mae'n achos eitha gwan i ni trio gweithredu fel adran gyflogaeth. Iawn, diolch Jonathan. Brian, chi'n iawn, chwyddi cysylltu efo Jane, ia? Os ti'n chwarae... That's quite helpful. I really just wanted reassurance that any conditions that we put on with regard to the sort of occupancy and use, if they're either time limit or specific limited, that we've got the resources and the methodologies to ensure their enforcement. I can understand that sometimes because of legacy issues that we've got a judgment to make as to whether it's worth pursuing. Which I gather is what's happened here. But if in the ordinary sense, we are able to identify, have the processes and the resources to follow up where there are breaches of conditions and use, I'm satisfied. Iawn, diolch yn iawn. Reit, dyna'n 77. Mae llaw Edgar i fyny. Di bod o blaen di? Na di. O'n i'n gwybod pa byd ydi fewn y deg gwir, gos ydi'r beth yn gwneud ydi. A Brian dod â'n union be ni eisiau dod i fyny, ac o'n i'n gweld drwy'r allan ar hein wedi fynd allan o'r amser a felly, a wedi gwllw neu cau y ffeil neu beth ynddag. Bod ni'n neud, ydyn ni'n neud ffon i gefn yn hynna, ynddo? Drwy... Dwi'n meddwl bod ni'n creu
da ni ddim yn creu new gynsail hefo'r penderfyniad yma ar y safle yma. Fel dwi'n dweud, mae o'n seto amgylchiadau Ie, na, dwi'n dyna ni feddwl, John, bod dwi wedi wneud o, o dwi wedi cael get away efo sort of thing, dwi'n deud wrth rhywun arall, mae hi'n trio wneud un beth a fi gyda ni doman a hyn yn diwedd y dweud, dyna be ni yn mynd i fyny. Na, dwi ddim yn poeni am hynna, fel dwi'n dweud, mae hwn yn rhywbeth hanesyddol, mae'r achos... Ie, dwi'n dall fan, A fel bob achos cydymffurfiaeth, mae rhaid i swyddog gyrraedd y casgliad, ydy hwn yn werth mynd am llwyddiant yn hwn, a nath Jane a fi allan i'r safle i ni gyrraedd rhyw gasgliad terfynol ar hwn, ac dwi'n meddwl yna achos eitha gwan o ran ochr awdurdod sydd wedi bod yn wastraff adnoddau i drio cwffio fo, rili, a i gyrraedd y casgliad i beidio cwffio fo pellach a cael ffeil. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn iawn. Dudalen ola felly di 78. Mae llaw gesin i fyny. O, sori, Mr Cadeirydd, rhif 44 codi Nana eto. Meddwl am y holl glaw da ni gael wan. Bod yn achos brys i trio gael cadw allan a dod at penderfyniad i diogelu'r neuadd. Fedra i dod fewn fanna, mae gyfarfod wedi digwydd ar y safle yma tua ryw bythefnos 2 wsos yn ôl. Da ni wedi ysgrifennu at yr at Chenog i wneud adroddiad asesiad cyflwr o'r adeilad. Dyna di'r cam cyntaf mae rhaid ni wneud. Os dwi ddim yn mynd i ganiatáu hynna, a da ni wedi cael ymateb eto, nawn ni ddefnyddio pwera sgynnon ni i fynd fewn heb ganiatáu i wneud yr asesiad cyflwr. Felly mae pethau o fewn yn dechrau digwydd ar hyn o'n. Da ni wedi gosod chydig bach o adnoddau i'r ochr i wneud rhywfaint o waith yma ar y safle hefyd. Felly, da ni'n ymwybodol o difrifoldeb y sefyllfa ar y safle. Da ni'n misio o ddiriwio. So'r asesiad cyflwr yma di'r cam nesaf. Felly, gobeithio o fewn rhyw wythnosau nesaf fedrwn ni wneud hynna, ac unwaith ni wedi wneud hynna fedrwn ni adrodd yn ôl i'r pwyllgor ar y cynnydd. Champion, diolch yn fawr, John. Iawn, diolch yn iawn. Dyna ni ar hynna felly. I'r eitem nesaf rwan, cytudebau adran 106, gwybodaeth. Yn fanna. Ceisiadau yna phenderfynwyd arnynt, sy'n 3 wythnos. Hynna eto gwybodaeth yn feddwl rhywun gwestiwn. Rhestr o bapurau cefndir gwybodaeth eto. Un cwestiwn yn fanna. Felly, awn ni ymlaen i'r canllaw cynllunio atodol cynllunio ar iaith Gymraeg. Reit, pwysyn. Ie, jyst rhywun bach o gefndir bach iddo, jyst rhag om bod rhywun heb di bod yn un o'r cyfarfodydd cynt, lle. Gafodd y diweddariad di'r canllaw cynllunio atodol yma o un gwreiddiol gafodd i fabwysiadu mis Medi 2011. Wedyn yn dilyn cynllun newydd datblygu lleol yn cael ei fabwysiadu 2 flynedd yn ôl rwan, a fwy o wybodaeth yn allan o'n i'n gweld yn amserol diweddaredd o rwan, lle. Felly mae'r canllaw cynllunio atodol yma wedi bod i bwyllgor cynllunio mynediad Medi'r ail flwyddyn dwytha. A yn dilyn hynny ath o i grŵp gweithgor aelodau arbennig mwyn i drafod o mhellach. Dwi'n meddwl Tachwedd 11 oedd hynny, a wedyn gafon dipyn o newidiadau i cynnig yn y cyfarfod yna. Felly erbyn hyn mae'r ddogfen wedi cael ei diweddaru mwyn adlewyrchu'r newidiadau yna, lle, yn deillio'r cyfarfod yna. Mae yna restr, dwi wedi rhoi restr o'r newidiadau yna ar yr adroddiad blaen. Dwi'n hapus fynd drwyddyn nhw one by one os da chi isio, lle. O ran argymhelliad i'r canllaw yn deillio o'r pwyllgor yma, lle yr argymhelliad ydy cymeradwyo'r fersiwn drafft o'r canllaw yma yn dilyn newidiadau addas, a wedyn bod o'n allan am ymgynghoriad cyhoeddus o 6 wythnos cyn dod nôl i pwyllgor wedyn, lle. Ie, lle mae... Iawn, diolch yn iawn. Sa ryw sylw gyda rywun? Neu gynnig?
Rwy'n eisiau cynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad. Gyda diolch. O, bwysto iawn. Edgar. Cynnig, Mr Cadeirydd. John Pugh. Eilio. Na ni, diolch yn fawr. So rwy'n eisiau siarad. Ddim ond dweud bod ni'n diolch i Siôn am ei waith. Am fabwysiadu'r rhai awgrymiadau beth bynnag wnaethon ni drafod y tro dwytha. Iawn, oce. Ni'n mynd ffordd iawn dwi'n teimlo, ond mae yna ffordd aeth i fynd eto. Oes. Ffordd iawn i chi. Iawn, diolch Alwyn. Dwi'n gweld neb arall eisiau siarad. Felly, awn ni pleidlais pawb sydd o blaen, bod ni'n derbyn hwn. Dwi o blaid. Alwyn. O blaid. Anwen. O blaid. Judith. O blaid. Edgar. O blaid. Elfed. Blaid. John Pugh. Blaid. Gethin. Tiar Tywelu, Gethin. O blaid, sori. Phil Gapper. O. Wyn. Blaid. Ifor. Gefnogol. Brian. In favour. Tracy. O blaid. Owain. O blaid, Mr Gay, os gai ofyn cwestiwn dilynol ar y diwedd, os gwelwch dda. Tew tad, dyna di gorffen. Bleidleisio. O, reit, oce. Cwestiwn sgyn i am y broses ymgynghori cyhoeddus gan bod gynnon ni o dan y cyfyngiadau Covid yma wan, lle. Sut o'n i'n mynd i sicrhau bod na ymgysylltu effeithiol yn digwydd. Mae'n dibynnu llawer iawn ar y sefyllfa ar y pryd mae'n debyg yn ddim. Ydyn ni'n mynd allan sydd wan. Bedi camau... Wel, swn i'n licio, achos bod mae'n debyg bod gynnon ni'r cyfyngiadau am spel, swn i'n feddwl, lle. Swn i'n licio fynd bach o feddwl i mynd i fewn i sut mae'r gwaith ymgynghori na'n digwydd, lle, yn ytrach na bod o dim ond mater o roed rhybydd cyhoeddus yn rhywle, lle. Swn i'n gobeithio fydda chdi bach mwy o bod yn fwy proactif na hynny, lle. Iawn, diolch. Fedrwn ni feddwl ymhellach sut da ni am wneud o. Mi fyddwn ni'n amlwg yn gyrru llythyrau allan yn uniongyrchol i nifer o gwahanol sefydliadau ac unigolion, ond ma'n ni feddwl os yna bethau pellach dylwn ni wneud o dan yr ymgylchiadau yma hefyd. Iawn, diolch yn iawn. Nawr i mlaen i'r cynllun datblygu lleol. Ia, diolch Cadeirydd. Fi sy'n cymryd hwn, di Elliw ddim ar gael heddiw, felly mae hi wedi gofyn i fi gyflwyno hwn i chi bore yma. Elliw Owen oedd yn gyflwyno hwn yn reiddiol. Ymddeiriadau hefyd, dod y adroddiad blaen i mewn fath papura am ryw reswm, dwi'n siŵr beth ddigwydd o fanna, ond da chi wedi cael copi fel dwi'n dall ar wahân yn y post. So gobeithio, mae'r prif adroddiad yn cychwyn ar tudalen 135 o'ch papura, ond mae'r adroddiad blaen yn amlwg wedi cael ei anfon ar wahân. Felly gobeithio bod gen bawb gopi o hwnna. Mae hwn yn adroddiad monitro blynyddol o'r cynllun datblygu lleol, fel da chi'n gweld. Nod o'r adroddiad yma, mae'n adroddiad pwysig iawn, ydy asesu bob polisi yn y cynllun datblygu lleol, i weld os maen nhw'n gweithio'n iawn, i weld os mae strategaeth yn gweithio, i weld os oes unrhyw problemau. Mae'n gallu helpu ni gyrraedd casgliad, ydyn ni angen adolygu'r cynllun yn fuan, neu ydy pethau'n gweithio'n dda ac yn y blaen, felly mae'n adroddiad bwysig iawn. Yn statudol, mae rhaid ni gyflwyno hwn i'r Llywodraeth bob Hydref, ond Hydref flwyddyn dwytha, ddaru'r Llywodraeth ddeutha ni, doedd ddim angen cyflwyno yn 2020 oherwydd y sefyllfa y pandemig a bod nhw'n gallu dall bod gen ni flaenoriaethau eraill i ddelio ar y pryd. Ta waith, dwi'n falch iawn o ddweud wedi paratoi'r adroddiad yma beth bynnag, felly mae hwn ddim yn yr un statudol ffurfiol, mae'r Llywodraeth wedi gofyn ond mae'r tîm wedi paratoi beth bynnag. Felly mae o'n grynodeb o'r cynllun datblygu am y flwyddyn ariannol da ni'n monitro. Felly 2019 i Ebrill 2020 ydy'r cyfnod da ni'n asesu'r cynllun yma. Dwi'n hynolder ar y cynnwys, mae'n adroddiad
hirfaith fel da chi'n gweld, a gai ddiolch i'r tîm, gobeithio bod chi wedi gwario rhywfaint amser yn darllen o, mae o'n di sgwennu'n ac i osod allan yn wych dwi'n meddwl, a mae o'n gwneud rhyw flas ar sut mae'r cynllun yn gweithio. Yn fras, mae o i weld yn gweithio'n iawn, fel da chi'n gweld ni chaniatewyd unrhyw ddatblygiadau. Bydd y cael sy'n tanseilio pwrpasau'r parc, mae'r polisi a'r cynllun wedi bod yn effeithiol wrth benderfynu ceisiadau cynllunio ac wrth amddiffyn apeliadau. Mae yna bryder mawr fel da chi'n gweld o'r nifer o dai sydd yn cael eu caniatáu ac y nifer o dai sydd yn cael ei adeiladu. Mae hwnna yn... Mae o'n dueddiad sydd wedi bod yn digwydd am ryw 4-5 mlynedd wan, a ddim jyst yn y parc mewn awdurdodau eraill hefyd. Ddaru ni llacio'r polisi tai rhywfaint o ran gofynion tai fforddiadwy, hynny yw llai o ofynion ar tai fforddiadwy yn y polisi newydd yn y cynllun presennol, ond mae'r tueddiad wedi cario ymlaen, a mae'r nifer o dai da ni'n caniatáu ac y nifer o dai sy'n cael ei adeiladu dal yn isel, bod na ddigon o dir o fewn y cynllun. Pen, dwi'n gwybod pam, a mae rhywbeth da ni'n cadw llygad arno fo. Dwi'n meddwl llawer mwy i ddeud ar hynna. Yn amlwg, mae yna materion o ran Brexit a Covid, mae tîm yn cadw lygad ar ac yn ystyried y materion strategol yma fel rhan o'r gwaith cefndir maen nhw'n parhau i wneud. Ond na i adl o fanna, mae croeso chi i ofyn unrhyw gwestiynau ar y cynnwys yr adroddiad. Dwi'n siŵr bod Siôn yma ac Elen hefyd, swyddogion o'r tîm polisi sy'n gallu ateb cwestiynau ar y manylder bosib. Os da ni methu ateb nhw, awn ni nôl at chi'n uniongyrchol wedi'r Pwyllgor. Iawn, diolch yn fawr iawn. Brian, llaw Brian i fyny, ac Edgar. Brian i gychwyn. Thank you, Chair. I have one question. That's on the employment space. I note that we... How did Alan, Brian? Sorry? How did Alan, what page? Oh, sorry. I'm on page 3 of item 7.2, which is the officer's report. And the 1, 2, 3, 4th bullet point, there is mention of employment floor space, which we've approved nearly 2.4 thousand square meters. Delving into the report a little bit more in depth on that, half of that appears to be from one application, which I do remember coming forward and was a relatively small development. In the light of the debates that we've been having about employment and retention of employment and so on and so forth within the park, and a link to that, the potential changes for Brexit and its impact on farming and other employment associated with that, I just want to raise the question whether we need to be reflecting on our policy with regard to that, and whether there are things that we can do to bring small employment areas forward more easily. Diolch, Brian. Mae'r ystadegau a'r tir cyflogaeth weithiau yn gallu fod yn gamarweiniol. Mae'r strategaeth y cynllun yn dibynnu ar ystadau diwydiannol am dir cyflogaeth strategol yn gyffredinol, felly sydd tu allan i'r parc, ond jyst ar ffiniau ar gyrion y parc, felly mae yna ystadau diwydiannol enghraifft yn Porthmadog, Blaen y Ffestiniog, Llanrwst. Bala. Ia, does ym angen am tir mawr strategol newydd o fewn y parc oherwydd mae'r trefi sydd jyst ar gyrion y parc yn gallu rhoi cyflenwad cyflogaeth yna. Mae gennym ni'r parth menter hefyd, sy'n mynd dipyn o dir yn ardal Llanbedr rwan, a rhywfaint dos o ddim wedi cael ei ddatblygu eto yn Trawsfynydd. Mae gennym ni bolisi hefyd sydd yn caniatáu pobl i ddatblygu tir cyflogaeth o fewn, neu jyst tu allan, ond yn reit ar drws nesaf i'r ffin datblygu mewn yn yr aneddiadau hefyd. Felly mae hwnna'n, dwi'n meddwl, yn bolisi sydd yn eitha hael tuag at cyflogaeth. Ond
gytuno hefo'r pwynt hefyd, mae o'n rhywbeth mae'r tîm yn mynd i fod yn edrych ar yn amlwg mynd â oblygiadau o ran Brexit ac o ran y Covid, mae'n rhaid ni edrych yn ofalus iawn arno fo. A mi fydd yna bapurau dwi'n siŵr yn cael ei gyflwyno i'r aelodau o flaen llaw mewn amser. Ond ia, yn fras, dio ddim yn rhywbeth sydd yn poeni fi o ran y diffyg tir cyflogaeth sydd ymlaen, ond hapus i drafod o mewn rhyw pan mae'r papurau yn cael ei gyflwyno i'r aelodau yn y dyfodol. Iawn, diolch. Jonathan, Edgar. Thank you, Chair. Dwi'n meddwl bod yn adroddiad pwysig, ac dwi wedi ddarllen o lle, ond fel o Jonathan dweud gobeithio bod chi, dwi'n meddwl Jonathan wedi bod rhywfaint yno chi wedi edrych ar rhywfaint ohono fo lle. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig o lle da ni'n mynd, neu lle da ni eisiau troi yn ôl beth sy'n yr adroddiad. Fysa'n bosib, os ydy aelodau isio, bod ni yn dod o fo fyny tro nesaf efo cwestiynau ar y pwnc yma, ond heb ail-wneud o'i gyd. Da ni gyd wedi cael yr adroddiad. A os gynnon ni gwestiynau eraill i ddod i fyny sy'n mynd i helpu i ddod o fo fyny tro nesaf, cos dydy o'n statudol lenni na dyn ni'n garo efo fyny lle. Wedi dyn ni'n garo basio fo. Dwi'n credu bydd yna gyfle i'r aelodau wneud hynna. Mae'r swyddogion polisi am ddod â papur ger bron y Pwyllgor mis Ebrill, mewn di'r rhaglen sgyn nhw. Maen nhw'n mynd i ddod â'r rhaglen waith polisi yr awdurdod i'r Pwyllgor mis Ebrill, a mae yna gyfle chi fanna drafod materion polisi fesul pwnc bron. Felly, gobeithio fydd yn gyfle fan. Un ateb y cwestiwn. Diolch o'r. Iawn, diolch. Edgar Owain. Diolch, Mr Gadeirydd. Ia, gaina ategyn niolchiadau i'r staff bod nhw wedi gwneud yr adroddiad yma. Dwi'n gwybod bod na ddim, efallai bod na bwysau neu beth eraill, ond mae hwn yn peth bwysig, a dwi'n meddwl bod o'n rhoi cyfle i weld ydy'r ffurf yr adroddiad yn iawn. Felly, mae gen i ddau bwynt penodol ac un allan mwy cyffredinol. Ac yn benodol i wneud efo'r ochr cefnogi economi wledig gynaladwy. Dod yn ôl i busnes o hyrwyddo cyflogaeth, dwi'n sylwi does na ddim un mesur yn dweud faint o swyddi da ni'n greu. Mae o'n wneud efo arwynebedd. Os modd i ddal y gwybodaeth yna o'r ceisiadau cynllunio fel arfer, dwi'n meddwl os dwi'n cofio nawr, mae yna flwch yn y cais i roi faint o swyddi sy'n cael ei greu yna, lle fydd Jonathan neu rhywun arall gywiro ar hynny. Ond wedyn yr ail bwynt ydy, mae yna gyfeiriad at gynnal arolwg man werthu yn ystod 2020. Bod hwn di sgwennu ar ôl yr haf, dwi'n yn gwybod ydy'r arolwg yna wedi digwydd, ond os angen, ella bod angen cyfeiriad at haf 2020 yn hynny beth. Dwi'n meddwl na cyfeiriad at arolwg faint o arwynebedd adwerthu sydd yn y gwahanol beth yn hynny beth. Y reswm dwi'n codi hwnna ydy codi pwynt mwy cyffredinol, a dwi wedi crybwyll hyn wrth Jonathan ddoe, sef un o'm mhryderon ni ydy be fydd effaith y coronavirus ar ganol trefi. Mae'n arwyddion, hynny yw dwi'n Gaernarfon yma wan, dwi'n Stryd y Plas, mae'r llefydd yma wedi bod ar gau trwy'r gaea ar wahân i ryw chydig o wythnosau, a dwi'n gwybod bod ambell i fusnes sy'n mynd i fod yn fregus iawn. Dwi'n meddwl bod ni angen cadw llygad eitha gofalus ar y ganol trefi yma. Un o'm mhryderon ni ydy bod y polisi ar hyn o bryd, y polisi 24 os dwi'n cofio'n iawn, yn dweud bod angen tystiolaeth fod llefydd wedi bod yn wag ers 2 flynedd cyn bod nhw yn ystyried hynny. Dwi'n meddwl pan ddeith i ystyried y polisi allan fydd yr adran polisi yn edrych ar hyn, ac yn wedi gan bod anogaeth gen y Llywodraeth i edrych ar sut i adfer canol trefi yn sgil y pandemig, ac hynny yw tydi Brexit mond yn ychwanegu at hynny, at y broblemau maes o law. Iawn, diolch Owain. Ionawr, eisiau dod fewn Jonathan neu be? Wel, ar yn sydyn iawn, mae yna
arolwg, arolwg manwerthu oedd o llynedd mae'r Llywodraeth wedi newid o'n i arolwg canol trefi fel mae Owen yn ymwybodol. Mi fyddwn ni'n gwneud hynna, yr arolwg yna ar canolfannau'r parc yn y misoedd nesaf yma dros y haf, dwi'n meddwl di'r bwriad. Mae yna ni yn amlwg adrodd i'r aelodau ar y gwaith yna. Ar asesu cyflogaeth, Owen, mae'n rhaid fi gyfadda, dwi'n berffaith siŵr beth da ni'n fesur fanna, ond fedra i edrych fewn i'r peth a dwi'n siŵr bod o'n bosib i ni edrych ar y nifer y swyddi sydd yn cael ei greu. So, nawn ni edrych yn yna. Iawn, diolch yn fawr. Ifor? Ie, diolch Gyder. Ie, mae Owain wedi taro ar y cwestiwn o'n i eisiau ofyn, mwy na lai, ar dosbarthiadau B2 a B4. A'r angen rheidwydd sgen ni yn y dyfodol, gan bod ers Covid, mae pethau newid. Mae'r angen rheidwydd ydi newid. So, os yna ffigurau hyd at heddiw, be dyn ni angen yn y dyfodol byr a hir tymor? Jonathan? Does y ddim ffigurau newydd i law, ond does y ddim arolwg wedi wneud dros y misoedd dwytha yma. Felly does y ddim tystiolaeth uniongyrchol i ni yn y parc, ond mae rhywbeth fel dwi'n dweud, mi fydda ni'n edrych ar yn sicr o ran canolfannau trefi, bydd hwnna'n cael ei edrych ar. Dwi'n derbyn mae yna bwysau wrach, bod yna lai o siopa enghraifft, a wrach fwy o swyddfeydd neu bethau fel yn y canolfannau, neu'r angen am ryw ddefnydd gwahanol i'r siopa. So mae hwnna'n rhywbeth gallwn ni edrych ar yng nghyd-destun hyn, yn amlwg bydd rhaid ni ddal gwarchod siopa yn y canolfannau. O ran cyflogaeth, dwi ddim yn gwybod, mae'n rhaid ni wneud darn y waith fyna. Dwi'n siŵr beth yn uniongyrchol oedd y pwysau chi'n ymwybodol o'i, ond bydd hwnna yn digwydd fel rhan o gwaith ar ran yr adolygiad y cynllun nesaf, ran gwaith arolwg cyflogaeth. Mi fydd hynna yn digwydd. Ydych chi'n gweithio hefo'r awdurdodau eraill Gwynedd a Gonwy? Ar y pwnc yma, dwi'n dall bod Conwy wedi bod yn defnyddio Litchfields i cael math yma o gwybodaeth. Siŵr bod Gwynedd neu ryw fath yn yr un. Yndi, da ni ddim wedi gwneud y gwaith yma ar y cyd hefo nhw, ond yn sicr da ni'n gweithio'n agos hefo nhw, felly fedrwn ni gael golwg ar y gwaith mae Litchfields wedi gwneud i Conwy ac be bynnag mae Gwynedd wedi gwneud a gymharu nodiadau. Mae'r awdurdodau'n gweithio'n agos yn y gilydd, ond y gwaith yma heb i wneud ar y cyd, ond ie, nawn ni edrych ar yna. Iawn, oce. Iawn, diolch yn fawr. John Pugh? Ie, diolch yn fawr iawn. Cytuno, diolch yn fawr iawn i'r swyddogion am y gwaith sydd wedi gwneud. A cefyd cytuno fo beth sydd wedi gwneud. A mae Owain Barn i sôn am ganol trefi, wel dwi'n wedi sôn am gefn gwlad am pentrefi ni, sydd wedi cael ei effeithio nhw arw efo'r Covid yma. Dwi yn gobeithio byddwn ni'n edrych yn adeiladol os fydd cymorth eisiau i'r clefydd yma. Hefyd, mae Brexit o'n blaenau ni. Yn sicr mae polisi amaethyddol yn newid llawer iawn. Maen nhw wedi dweud mae yna fwy arian mynd i amgylchedd, ond hefyd fe rhaid i amaethwyr rhoi datblygiadau llawer iawn mwy fewn, fel siedau air, siedau wartheg. Mae rhaid i chi fynd lawer iawn mwy dysgus yna. Dwi wrach fe rhaid i edrych ar cynlluniau fel yna, os ydyn ni eisiau rai o'n ffermwyr ifanc i aros yn y cymunedau gwledig. Ac hefyd, North Wales Growth Deal hefyd, mae hwnnw yn mynd i ddod â llawer iawn arian yna nhw i ganolbarth Cymru, a dwi'n gobeithio ddaw lawr i'r ardaloedd y parc. Ac y cwestiwn sy'n ei cael ydy o petysau rhywun i cwmni o fewn a eisiau codi Hilton fel sydd allan i'r parc yn y Swrdonia, yn Dolgellau enghraifft, ac rhoi lawer iawn o waith yn Dolgellau sydd hangen o, lle fyddwn ni'n edrych ar rhywbeth fel yna, oes gyda ni gynlluniau i rhywbeth fel yna. Neu ydyn ni'n mynd i adael Dolgellau i fod yn heb ddim byd a gadael i tu allan y parc fod yn elfa. Gwestiwn sydd wedi cael ydi, mae'n gwestiwn sydd yn blederu fi. Jonathan, ti eisiau? Wel, sgynna i ddim dylanwad ar lle mae gwestai yn buddsoddi, yn amlwg fel da chi'n gwybod,
safle gwag da'n Harlech, da ni wedi bod yn disgwyl i rywun fuddsoddi hwnna ers sawl mlynedd, ond derbyn y pwynt John, a dwi'n derbyn mi fydd cefn gwlad yn lle hollol wahanol, wel, lle gwahanol iawn yn y blynyddoedd nesaf yma, a mae rhaid i ni ymateb i'r heriau. Iawn, diolch yn fawr. Sy'n rhywun arall yn siarad? Mae gen i un sylw i wneud fan hyn. A dudalen 2, 3, 7 ar waelod honno. Mae'n dweud gwrthodir unrhyw ddatblygiad sy'n achosi niwed sylweddol i'r Gymraeg. Hynny ydi, mi gawn ni achosi niwed i'r Gymraeg. Sy'n broblem, ond yn fod yn sylweddol. Hynny ydi, mae sy'n di ffwr ar gair sylweddol yma. Dwi'n amau, mae geiriad y Llywodraeth di hwnna eto fydd. Ac bod ni'n derbyn gwrthodir unrhyw ddatblygiad sy'n achosi niwed i'r Gymraeg. Os ydych chi'n cytuno hwnna. Iawn. Diolch yn fawr. Rwy'n siarad eto neu dyn ni'n mynd i bleidlais? Nag oes, sy'n ei fi weld, reit, awn ni drwy'r rhestr. Dwi o blaid. Alwyn. O blaid. Anwen. O blaid. Judith. O blaid. Edgar. O blaid. Elfed. Blaid. John Pugh. Blaid. Gethin. Blaid. Phil. O. Wyn. Blaid. Ifor. Ti ar y tywelydd, Ifor? Dwi'n di gollio do? Ifar yna gwbl. Reit, oce. Dwi'n dilyn na ddim. Brian? He's got an even worse connection than me, Mr. Chairman. Oh, Brian, felly? In favour. Tracy? O blaid. Ac Owain? O blaid. Diolch yn fawr. Ydy Ifor dyn ni ôl? Nac di. O'n i mlaen felly, ia? Mae di gario, felly symud ymlaen. Oce. Iawn. Reit, awn ni mlaen i eitem rhif 8. Gorchymyn cadw coed pan y cefn dolgellau. Mi rydyn ni gyd wedi cael llythyrau gan wrthwynebydd. Hei, digon hersig yma cacws ga i ddeud hefyd, ynddo, yn erbyn y swyddogion. Diolch Elwyn. Dwi wedi arall heddiw gan yr un gwrthwynebydd. Felly, Rhydian. Yeah, so mae pawb, chi'n pawb yn iawn? Hello. I'm going to do, dwi'n mynd i reid rhyw gyflwyniad byr yn esbonio cefndir y gorchymyn gwarchod coed yma wedyn. Na i basio fo ymlaen yn syth i Mr Lewis sy'n ei sgwrs yn wrach dod yn ôl wedyn a i ateb unrhyw gwestiwn wedyn, dwi'n meddwl. Dyna'r ffordd gorau wneud, dwi'n gwybod ynddo. Ydy Mr Lewis i fewn ar hyn? Dwi'n siŵr. Lewis yn yr waiting room, yn yr stafell aros ar y funud. Felly, dod o fewn yn cychwyn i glywed y trafodaeth i gyd, neu just... Ie, sgen i'n... Na, dwi'n bod o'n fwy teg i bawb yn ei... Wel, wedyn o'n cwyno wedyn, os ys ti'n cael. Cael dod? Iawn, na i adael y mewn rwan. Ia, ni, reit. Dwi'n mynd i rannu'r cyflwyniad yma i chi. Iawn. Dwi'n gobeithio bod o'n weithio. Wel, mae ar y cawn uchaf o'n blwyddyn ni ar y sgrin. Chi'n gael pobl yn gallu gweld o'n gyntaf. So dyma'r cefndir. Ti'n clywed fi'n iawn, Elwyn? Wyt. Iawn, so ia, dyma'r cefndir. Mae yw ddarn o dir yn ardal gogleddol Dolgellau. Daeth pryderon gan yw gymdogion yn yr ardal byw, bobl yn byw yn yr ardal am wrach yn bygythiad i'r coed yn yr ardal a dyma preswm mae gorchymyn wedi cael ei greu mewn ffordd. Felly, dyma'r ardal fan hyn, so dwi'n mynd i ddangos o gyda'r laser pointer yma. So dyma'r strip o goed fan hyn. A mae'n bach o goed eraill yma gacw rownd y lle hefyd. Mae'r goedig fawr yma
yn barod gyda gorchymyn gwarchod goed yn barod ers rhyw bron 20 mlynedd wan, mwy. So dyma'r strip o goed yn fan hyn. Wedyn, mae yna rhyw 15 goed unigol, eiddfed coederw, a mae yna rhyw 4 grŵp o goed dipyn bach iengach. So dyma'r llun o'r ardal o'r ffordd gyngor fach sy'n mynd i ardal cefn y cefn. Mae'r hen glwb golf Dolgellau i'r dde o'r llun yma. Os hyn sy'n nabod ardal Dolgellau. Mae'r ddailyn nesaf wedi cael ei dynnu yn y cae. So dyma'r strip o goed yn y cae, a dyna'r strip o goed ochr arall yn y cae. Yn edrych i lawr, a mae Dolgellau drwy'r coed yn y gwylod o fanna. Wedyn dyma'r cynllun y TPO a dangos yr holl goed wedi cael ei gwarchod. Mae yna 15 goed i gyd a 4 grŵp. Y G4 ydy'r grwpiau y Gs a'r coed unigol ydy'r Ts. So cofiwch hwnna, hwnna ydy'r cynllun heb y llun awyrol o fanna, so mae'n dangos eto. Mae yna strip fan hyn wan, a hwn di eisiau sbonio chi. Y llun nesaf yma, na fynd yn ôl yn gyntaf. Mae hwn yn ardal eitha pwysig hefyd. Dyma'r ffin gogleddol yr cynllun datblygu lleol i Dolgellau. So mae'r coed ma'n fatha rhyw buffer i'r lle mae'r tai'n gallu datblygu ar hyn o bryd yn Dolgellau. So dwi wedi rhaid o'n mewn melyn yma chi ddang gweld fanna. So wedyn, mae yna strip yma, mae yna 2 wasanaethau tanddiarol yn rhedeg gyda'r strip yn gyntaf tanddiarol. Dwi wedi cael y cynllun yma gan Dŵr Cymru fel chi'n gallu gweld. Mae'r beicpan ddŵr yma yn beicpan ddŵr sy'n cyflenwi treth Dolgellau. Mae yna waith dŵr i'r dde o'r cynllun yma. Eto, fel rhan o'n ymgynghori, dwi wedi siarad o Dŵr Cymru, a dwi wedi cwrdd â swyddogion Dŵr Cymru ar y safle edrych os gan nhw unrhyw bryderon, ac o'n nhw'n eitha cyfforddus, na i fynd ymlaen i hynna nes ymlaen. Wedyn, mae yna linell trydan tanddiarol, mae rhyw ddarn bach yma gap wedi'r llunau drydan, a dwi wedi highlightio yn y melyn yn y strip. Ar ran gwasanaethau Dŵr Cymru ac Scottish Power sy'n lleol y bwrdd trydan, maen nhw gyda eithriadau, maen nhw'n exempt i wneud unrhyw waith os mae angen, a hynny'n golygu geith glyrio'r coed, clirio penghennau, tryllu mewn i greiddau, i sortio unrhyw broblem sy'n gallu effeithio cyflenwad dŵr, cyflenwad electric i'r boblogaeth leol. So maen nhw gyda'r exemption yn barod. So ar ran y TPO, dyn nhw ddim yn effeithio ar y Dŵr Cymru a'r Scottish Power. Maen nhw gyda'r exemption yn barod. Felly, i fi, yr argymelliad i fi ydy, oedd eich cystal a cadarnhau y gorchymyn gwarchod coed mae heddiw sgwylwch o dda. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Diwedd yn gwyniad i Elwyn. Diolch yn fawr Ryddian. Gawn ni'r sgrin yn ôl wan. Iawn, diolch yn fawr. Reit, mae Mr Robin Lewis yn eisiau siarad mewn gwrthwynebu, siarad yn erbyn y gorchymyn gwarchod. Mae gennych chi 3 munud, Mr Lewis. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Na i drio torri lawr ar yr adroddiad os gennau i roed o'ch blaen chi. Da ni wedi cael Iwan Hawster gwarwyd a cael pethau o'ch blaen chi. Dwi'n mynd hollol ymwybodol o beth o'ch blaen chi, dydw gwir. So mi na i drio roed pwyntiau, just main point i chi, dydw gwir, os ydyn nhw'n iawn. Mae pob peth o ran beth sydd wedi cael ei roed o'ch blaen chi yn groes i guidelines normal TPO i fod yn deg. Mae canllawiau gorchymyn coed yn cael ei gweithredu'n bennaf i adalau lle mae yna brinder coed. Ac amwynder perthnasol, wel does am o'r ddim man hyn. Mewn ffordd, mae hwn mor yn orthodox. Ond o ran y ffeller oedd yn siarad fanna, maen nhw'n dweud bod nhw'n gallu darganfod leaks a beth yn y beipan dŵr. Yr unig defence mewn ffordd sy'n gen yr swyddogion o ran fysa'r beipan yn cael ei byrstio, ydy gyda nhw drwsio'r byrst a torri'r coed i fynd at y byrst, sydd rwsyd oherwydd lleoliad y lle, so dinistyr difrifol yn digwydd efo'r ffasiwn power sydd fan hyn.
oeddwn ni o hanner nos ar noson o dywys Llangeia i tan 6-7 gloch o bore wrach. Fes o'n tan seilio tai, etc. Pam sy'n neb yn cymryd ffasiwn risg, achos mae neb yn ennill fan hyn. Mae'r coed ydy gwir yn ddifrifol. Yn aroi gen i mis Cadeirydd, fi'n eithrio yn bach, achos mae 3 munud yn amser prin, a dweud y gwir. Ond mae gennau rhyw ffordd o ddatrys. Mae'r coed bychan oedd fel bloced wedi mynd. Oedd yn mynd cyn i mi gael un act, dweud y gwir, gorchymyn TPO. A felly, dwi'n gwybod os yw'n gyfreithiol i roed TPO ar y goed sy'n bodoli. Wel, wedi cael roed 2 gwaith, dweud y gwir. Doedd nhw'n mynna. A diolch i drefn a doedd nhw'n mynna chwaith, achos yn hws ar peryg mwyaf i'r dre oherwydd mae gwreiddiau nhw'n cynyddu. Hytrach na dirywio, mae'r hen goed mawr na'n 200 oed, dweud y gwir. Ac doedd na gen i roed fwriad i dorri'r un o'r hynna, ynddo. Ac yr iron i'r peth, dim ond yn cwmpa hynna. Mae yna 2 wedi cwmpa yn barod. O'r rhannol, a maen nhw mor sal i frifol. Mae wir angen i rywun ddod i weld beth sy'n cael ei proposio, dweud y gwir. O ran, iechyd a diogelwch pawb yn bas yna. Os da chi eisiau... Mae'r amser wedi dod i ben. Mae'r amser wedi dod i ben, mae'n ddrwg gen i. Iawn, diolch Anwen. Mae'r 3 munud ar ben, Mr Lewis. Diolch o'r iawn i chi am eich cyfraniad. Diolch o. Iawn, sy'n rhywun eisiau siarad? John. Ia, diolch o'r iawn. Mae hwn eitha newydd. A dim bosib i fi gynnig o'n i'n cael ymweliad safle i rai sydd wrth ymwyl, achos dwi'n bod y goed fan hyn, mae breigiau'n cwmpa bob man, rhaidero ag ati. Mae coed dyddi yma yn eitha peryg a breigiau. A pan dysyn ni roi TPO ar y coed yma, a fod goeden yn mynd ar du, achos fel dwi'n gweld yn ôl, dwi'n siŵr lle mae o, ond fel dwi'n gweld yn ôl y syniad yna, mae o'n reit wrth ymwyl y tai dydy. Pan dysyn rhywun yn brifo, lle da ni'n sefyll wedyn ar o roi TPO. Ond swn i'n licio ymwneud â safle, achos mae o'n eitha di-arsyniad. Dwi'n mwyn gafod o mor agos i dre, gymaint o dair symud, fod yn well i ni cael ymwneud â safle i weld. I ni fod yn gyfrif, i ni gallu gweld union beth yw'r hanes yna. Gethin? Siarad Tywelyd. John Gynta neu beth yw'n meindio yn eto John Gynta os dwi Dwi'n eilio John o fanna. Dwi'n teimlo does gen i ddim digon o wybodaeth i dod at unrhyw argymelliad heddiw. Mae yna lot o oblygiadau i'r tir Ionawr fan hyn. Reit, rwy'n aros y siarad? Ydy o'n, dwi'n meddwl, os yn deg roed cyfle i'r rhidian yn ôl. Ie, diolch, John, diolch, Gethin. Ie, ar ran y cwestiwn ar ran diogelwch y coed, ar ran, a ddiwedd dydd, bod y coed ddim cael ei gwarchod neu beidio, mae'r cyfrioldeb diogelwch y coed ar y perchenog tir anyway, ynde. Mae hynna i bob sy'n berchen ar gweidio gwneud coed, a ddiwedd dydd, cyfrioldeb y perchenog tir ydy hynna. Dwi wedi asesu'r safle, mae gen i ffurflen dwi wedi gwneud i asesu'r safle, ydy o'n gymwys i TPO yn y marn ni, mae o'n gymwys i TPO, mae'n y goed mowr yna, oes y risg mae'n nhw ddigon pell o'r adeilad, ond mae'n y risg fel i rhywbeth gyda unrhyw goeden y lawr. Ond rhai fi edrych o ran mwynder y safle ac o ran mwynder y safle, mae o'n ticio boxes i gyd, mae o'n terfynu gyda tred o galla, a mae o'n andros weledol yn y dalgylch yna, felly os dyna beth ydych chi eisiau gwneud, symud ymlaen i wneud ymwneud â safle, ond dwi'n meddwl, gobeithio pan ydych chi'n mynd i'r safle, dwi'n gwybod chi wedi gweld datganiad Mr Lewis heddiw gwbl, dim yn gwybod ynde, ond dwi ar ddeall, Mr Lewis wedi dweud mae'n goeden wedi disgyn, ond dwi ar ddeall mae'r goedenau dal ar ei thraed ynde, so na i jyst groesawu beth ydych chi'n dweud ynde, ond so fi'n dweud, sy'n hoffi chi gadael na i heddi heb ymwneud â safle ynde, mewn ffordd ynde. Iawn, diolch yn fawr. Brian. Thank you, Chair. Looking at the information that we've been provided, I can see the absolute sense of what is being proposed here in terms of
the development boundary and the screening of the wider development. You've given us reassurance on the services, which has been part of the objection. So I'd like to propose that we accept the recommendation. Reit, diolch yn fawr. Sa'n rhywun eilio? Arian yma na? Na eilio, Mr Cadeirydd. Ia, Elwyn, dwi wedi cynnig fod i cael ymwelaeth safle, a mae gen i'n eilio yma. Os gael ddod i mewn yma, mae yna gynnig wedi cael ei wneud, mae wedi cael ei eilio. Oes. A'r gynnig ydy ymweliad safle. Ia. Felly, fedrwn ni ddim derbyn cynnig arall ar hyn o bryd. Mae rhaid roed y cynnig yna i bleidlais. Dydy cynnig bod ni yn cadarnhau heddiw yma ddim yn welliant, gwrs mae'n gwrthweud neu yn trechu wedyn yr cynnig gwreiddiol. Felly, y cynnig cyntaf sydd wedi cael ei eilio ydy bod ni'n cael ymweliad safle, a fasa rhaid ni fynd ar bleidlais ar hwnna gyntaf cyn medru delio fe unrhyw gynnig arall. Diolch yn fawr. Wyn? Diolch yn ddirydd, mae'r drafodaeth i symud ymlaen yn rhywfaint lle, ond dau gwestiwn o gynnau. Un ydy, hyd yn oed hefo gorchymyn gwarchod, dwi'n cymeryd bod posib ac yn bod o'n cael ei ganiatáu i dorri coed sydd mewn peryg. Ac yr ail gwestiwn ydy, nath Mr Lewis sôn rhywbeth amdan bod rhoi TPO ddim yn addas lle mae'n digonedd o goed yn barod. Dim dyna beth ydyn nealltwriaeth i, ond fyswn i'n gallu cael y clearhad, sgwrwch chi dda? Rhydian? Dwi'n apus yna. Mewn ffordd, os mae'n digonedd o goed ar gael, dyna lle, so ddim... Yn yr ardal yna, mae'n y goed yma gacw, ond yn y strip yna, mae o'n... Dyna lle, mae angen y TPO yn lle cyntaf. Ac yr cwestiwn cyntaf ti, Wyn, ia, os mae goed yn beryg, dwi'n mynd i stopio unrhyw waith i sortio allan y peryglwydd yna. Os mae goed angen wedi lawr, mae'n beryg, dwi'n mynd i gytuno i gael ei lawr. Dwi'n mynd i wrthod cadw coed peryg ar ei thraed yna, mewn ffordd yna. So. Diolch chi, Dad. Iawn, diolch yn fawr. Ifor? Ie, dwi'n addas yn iawn. Mae'n cael cymryd trydydd allan o pob coeden, jyst fatha cynnal a chadw yn dyri. Rhydian? Herwydd bod y gorchymyn mae'n gobeithio mynd i gael ei gadarnhau i fod, mae rhaid ddod at ni gyntaf i gael y caniatad i wneud math yna waith. Ond yn y rheoli coedwig yn gyffredinol, mae tynnu'r coed yn beth da, mae agor y goedlan allan yn beth da, ond os mae yna orchymyn gorchod coed, mae rhaid ddod at yr awdurdod lleol i gael y caniatad yn lle gyntaf yna. Iawn, Ifor? Ie, i cadw'r coed yn iachus, mae eisiau gadar i benw, does? Oes, dwi'n cytuno'n 100%. A mae hynny wedyn yn goed sy'n eitha resilience i unrhyw ddifrodydd storm hefyd yn herwydd mynd i cael edrych ar hôl yn de. Iawn, diolch yn fawr. Phil? Ie, oce, diolch. Thanks, Mr Chairman. Neu nawr sydd wedi siarad yn ei law las i ffwrdd, os gwelwch chi dda. Thanks, Mr Chairman. Yeah, it's a question of if there were to be a sort of wind blow event with something blowing onto the road, would that preclude the owner from dealing with it without having to consult you on the works? Yeah, if it's any yn Gymraeg, os mae'n unrhyw ddifrod storm neu bod y goeden yn chwythu, mae'r goeden yna wedi cael ei goeden beryg, so mae gan y perchynog berffaith hawl neu'r brithyr berffaith hawl i glyrio'r goeden yna a wneud i'n saff yna. Ni'n fath a canghennau disgyn i'r ffordd, mae'n mynd yn goeden beryg wedyn, so mae gan y perchynog berffaith hawl i sortio allan y broblem yna. Iawn, Phil? Okay, thank you very much, yes. Diolch yn fawr. Swn i'n aros y siarad? Wel ddim, oes. Gethin, ti wedi siarad unwaith? O, sori, ond dwi dal ddim yn siŵr da ni wedi cael ymateb i cwestiwn Wyn yn iawn, efo Brynder. Mae'r strip yn edrych bod o'n mewn cysylltiad a swp mawr, perth o coed i'r chwith, dim meddwl oedd o.
dwi ddal ddim yn siŵr bod ni'n dall beth ydy'r prinder a sut medrwch chi roi TPO ar darn fan'na lle mae'n connectio at lle. Mae heina di'r darnau pwysig yn gedyn gyda'r connectivity yma a'r cadw'r balance. Dyda di picture di'n y ben yr ardal yn diblannu o goed, bydd yna dipyn o wahaniaeth i tirlun Dolgellau yn bysau. Dyna eisiau gwneud, ar y picture mawr ydy, ac i fi, mae hwnna'n gwneud yr ochr yna Dolgellau, gogledd Dolgellau, hyn sy'n nabod Dolgellau, mae'n ychwanegu at y broses a mae'n gwarchod y coedau am gyfnod hir amser yna. So mae pob TPO yn cael ei wneud ar ei merit unigol ynddo. So yr ei llefydd, wrach ddim yn gwaranti TPO, yn y llefydd eraill maen nhw'n gwaranti TPO, ond yn yr ardal yna ei hun, i'r ardal yna, mae'n gwaranti TPO eraill, mae'n cysylltu yr ardal o coediog, y coed unigol, y grwpiau coed, yn neis dy gilydd ynddo. Os yw'n edrych i'r ochr dde, o'r llun cyntaf yna, does yn TPO yn fan'na ynddo, mewn ffordd ynddo. Dyna di ateb y gwestiwn di, dwi'n gwybod. Iawn, gei di ddod i fewn i gloi, John, os wyt ti isio. Ie, dwi'n bryderus, mae'n amlwg, mae gethin nabod o felly, a fyna, da ni'n bod yn yr ysgol ag ati. Da ni'n da i weld y bryderus iawn, Fy'n yr eraill y bleidleisio, os gan nhw'n syniad lle mae'r lle hyn oed. Felly dwi'n gweld ni ddim yn wneud yn iawn gyda'r cais yma, lle gyda ni gael ymweliad safle i weld yr lle, a beth arall ydy, dwi'n yn siŵr lle mae o, gyda'i syniad lle mae o. Mae o reit uwch ben tai y dre. Pentysau rhywbeth i cangen yn cwmpo, mae'n Owens neithiwr fyddai, mi rawd yn checio'r coed ma, a mae'n gangen wedi cwmpo eto. Pentysau gangen yn cwmpo ar tŷ a'r blentyn neu rhywbeth ar un o'r tai yna, dwi'n yn gweld o'n deg, ond y cyfrifoldeb, mi ddylai fod y cyfrifoldeb yn dod iddyn ni fel awdurdod a ddim ar y tirwedd Ionawr. Ond dwi eisiau gweld ymweliad safle i gael gweld, gafod o mor beryg, gafod y health and safety issue mor fawr na, dwi'n meddwl y dylia ni fod yn cael ymweliad safle ac i weld be ydy'r peryg yna. Gai ateb John os gwelwch o dda? Cewch. Ar ddiwedd di, John, os mae'n orchymyn gwarchod coed yn yna beidio, mae'r cyfrifoldeb diogelwch coed ar y perchennog tir yna. So, os mae'r coed yn beryg, fel di dweud yn gynt, di'r awdurdod Parc Cenedlaethol yn mynd i stopio unrhyw un wneud y coed yna saff yna. Dyna fi'n dweud. Iawn, diolch yn fawr. Judith. Diolch. Diolch yn fawr. O'n i jyst yn wondro os oedd yna ymatebion fwy eang o bosib y cyngor cymuned er enghraifft? Ar ei cyngor tre Dolgellau, gyrru pryderon ymlaen ac arfiatur y pryderon a dwi'n mynd i codi yn byd yn ôl gan nhw'n de. So, dwi'n mynd i datgan gwrthwynebyd o gwbl. Dwi'n meddwl, mae Mr Lewis i sôn am yr gwasanaeth dŵr. Dwi siarad o Dŵr Cymru, dwi wedi fel allan o Dŵr Cymru, gan nhw ddim gwrthwynebyd eryr maen nhw yn gyda eithriadau o dan y ddeddf TPO, maen nhw gyda'r eithriadau mae'r exemptions yma. Yn deud, maen nhw'n gallu clirio'r goed allan. Os mae yna rhywbeth yn gollon dŵr, maen nhw'n gallu mynd yna a sortio allan yn y ffordd yna. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n gweld bod yna neb arall eisiau siarad. Awn ni bleidlais felly ymweliad safle neu ddim. Reit, o ran o fi'n hun, does gynna i ddim awdurdod o fath yn y byd i ddweud os di goedan yn beryg neu beidio. Dwi'n gwybod os di cangen ydi marw, ond does gynna i ddim awdurdod i ddeud wrth y swyddogion fan hyn be' i wneud, felly dwi'n yn erbyn ymweliad safle. Alwyn? Sut? Dwi o blaid. O blaid ymweliad safle. Newch chi gofnodi yn fanwl o'n swyddogion. Alwyn o blaid ymweliad safle. Anwen? Yn erbyn. Yn erbyn. Judith? Yn erbyn. Edgar? Yn erbyn. Elfed? Blaid ymweliad safle. John Pugh, o blaid. Gethin, o blaid. Blaid. Phil? Abstain. Gymig o blaid, ia, reit, oce. Abstain. Abstain, oce, iawn, oce. Wyn? Yn erbyn. Ifor?
Eisiau asesiad yma gan arbenigwr yn erbyn. Brian? Brian? Against. Owain? Yn erbyn. Na ni, dyna ni cael y bleidleisio. A fi fyd, Cadeirydd, Sori, Tracy. Tracy, ie. Tracy yn erbyn, ie? Yn erbyn, ie. Oce, diolch yn fawr. Sori, Tracy. Iawn. Mae Tim di cyrraedd Elwyn. Mae Tim i fewn. Oherwydd dwi wedi clywed dim byd o beth da ni'n sôn amdan rwan, well dwi peidio ddeud dim byd. Ydy, oce, iawn. O'n i am ddeud, os oedd Tim newydd gyrraedd, fas o ddim yn briodol iddo fo bleidleisio. Na. Reit, beth yw'r cyfri felly? 9-4 dwi'n gyfri fo, ond... A fi 9-4, 6, ie. Dwi'n ar y fath, 9-4. A fi 9-4. Felly, dydy'r cynnig ddim wedi gario. Felly mae'n agorad i chi i rewyn rhoi cynnig arall o'n. Reit, os rwy'n yn cynnig, o gwbl mae Brian wedi cynnig unwaith, dydy bod ni yn mynd efo'r argymelliad. Brian, ti siarad gynnig? Yes, I propose we go along with the recommendation, Chairman. Oce, so rwy'n neilio hwnna. Oes mae Edgar yn neilio yn dydy. Felly, awn ni bleidlais felly. Awn ni nôl felly, dwi'n cychwyn o fi'n hun. O blaid. Alwyn. Atal yn bleidlais. Anwen. Blaid. Judith. Blaid. Edgar. O blaid. Elfed. Atal. John Pew. Tad. Gethin. Siarad tywelydd, Gethin. Erbyn. Erbyn, oce. Phil. 4. Wyn. O blaid. Ifor. Blaid. Brian. In favour. Tracy. O blaid. Owain. O blaid. Mae nhw wedi gario. Diolch. Be di'r cyfanswm gyfan gwbl Anwen? Yn un yn erbyn, 2 yn atal. Un yn erbyn, 2 yn atal, a'r gweddill yn o blaid. Oce, 2, 4, 6, 8, 10 o blaid, ia? Ie. Iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch i chi bob. Torri blaen rwan i'r eitem ola. Penderfyniad ydy'r pwyedig. Gwybodaeth. Cwestiwn y fanna, tudalen 249, 255, 251 a 252. Os nad oes, dyna ni yr cynllunio ar ben.